дика зуда, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. المرأة الصالحة خير من الدنيا وما فيها. Дика зуда оха дуьненал дика ю, дуьнен чохь мел долчу хӀуманал дика ю аьлла. Амма дика хилар иза сецца дуьйцуш ду аьлча, эггара хьалха шена тӀехь долуш долу важибаташ цо ларца, парз долуш долу хӀуманаш цо лардарца. Меттиг хӀун меттиг ю техьа аьлча, меттиг онда меттиг ю-кх зударша дӀалоцуш ерг. Зударий дика хилча, дуккха а хӀума толур долуш. Амма и зударий дика хилар царех шайх доьзна дуй техьа аьлча, дац, а царна тӀехӀиттина бохуш болуш къонахех доьзна ду иза. الرجال قوامون على النساء боху Дала Къуръан чохь. Къонахий бу зударшна тӀехӀиттайна. Да валахь дас, ваша валахь вашас хьалакхио езаш ю иза. Ах, масала, хӀусамдега иза кхаьчча, оцу хӀусамдас жоп дала деза цунах. Оцу хӀусамдас Ӏамо еза. Оцу хӀусамдас шена цунах дика, накъост йолуш зуда ян еза цунах. Динехь долуш долу Ӏама а деш, мегар доцург дӀа а хьоьхуш. ТӀаккха иза цуьнгара дала ца дезарг цхьа хӀума ма даьллинехь, цхьа хӀума цуьнгара ма даьллинехь, я ала ца дезаш долу дош цо ма аьллинехь, тӀаккха масане хуьлу иза. Цхьа ледарло цуьнгара яьлча, цу минотехь оцу зудчунах лата а, тоха а, йита а, эццехь хьо цхьа чӀогӀа къонах хила а вахана, и зуда дӀааракхосса хьо кийча валахь, иза кхин къонахчалла яц. Иза дӀааракхуссур ю ахь, ахь баьккхина болу толам хьанна тӀехь баьккхина, ахь зудчунна тӀехь баьккхина, кхин боккха толам бац иза. Амма толам муьлха бу, оцу зудчунах зуда яр бу толам, وعاشروهن بالمعروف боху Дала Къуръан чохь. Шу хьеша оцу зударшца дика. Шу хьеша дика. Цу юкъе хӀун догӀу, эггара хьалха цунна хьехар дар. Хьехар дича, кхетийча, тӀаккха дуккха а дийцича, кхеташ яцахь, човхаяр. Човхийча ца кхетахь, тӀаккха мела тесина йитар. Тесина йитча а ца кхетахь, тӀаккха тоха боху Дала Къуръан чохь. Дозанал тӀех ма валалахь боху. Иза массо а хӀума шеца дарба долуш ду. Хьехар дар, човхор, тесина йитар, тохар. Шен поэтапно ӀадогӀуш ду. Ӏабдулла бу ШаӀрани бохуш, Делан гергара са, воккха Ӏелам са ву иза, оцо олу: зуда шена дуьхьалле йолаелча, Дала де аьлларг ца деш волуш волу, ша гора шена куьзган чохь волий, олу цо. Зудий, доьзал шена дуьхьал бала болабелча, тӀаккха масане шегара цхьа Ӏасал, цхьа ледарло яьлла волуш волу, ша гора шена, боху хӀун ду? Ахь цунах къинхетам ца бо, геч ца до, амма хьо ма ву къинойн да. Хьуна хьайна ма лаьа, хьуна хьайна геч дайта. ТӀаккха хьайгара ледарло ма яьллехь, и зуда санна ахь дуьне, эхарт дакъаза доккхуш, ахь кхуьйсина дӀа араяхийтарх тера, масала, хьо цхьа къа хьоьгара ма доьжнехь, хьо Дала хӀаллаквеш валахьара иза, тӀаккха хӀун дийр дара ахь? Доьзалца дукха ха йоккхуш ерг нана ма ю. ТӀаккха шен доьзал ийман чохь кхиабо цо, динца кхиабо цо, тӀаккха гӀиллакхаца кхиабо цо, хьекъал долуш йолу зудчо дукхачу нехан барт латтабо, хьекъал доцуш, питане йолуш йолу зудчо дукхачу нехан барт эгӀабо. Хьалха заман чохь ламаз керахь доцуш, кхача кечбеш ца хилла атташ бегахь, дика зударш. Ламаз керахь доцуш, ламаз керахь доцуш кечбеш болу кхачех, тӀаккха ийманан зе ца долу бохург бакъ дац, зе долу цунна ийман. Ламаз керахь долуш бисмиллица, Дела хьахорца ахь кечбина болуш болу кхача, цунах беркат ца дала йиш яц. Иза е, тӀаккха ламаз керахь долуш цхьа бен боцуш кечбина болу кхачий, я эгӀазга а эгӀаш зудчо кечбина болу кхачий, иза цхьабосса бац и шиъ. ЭгӀазга а ца эгӀаш, моханаш а ца эгӀаш, кечбина болуш болу кхача, иза цхьа а шеко йоцуш, беркате кхача бу, цунах пайда а болу, хӀунда аьлча вай хьал ювуш йолуш йолу яа хӀума, цӀеначех яа аьлча, боху Дала Къуръан чохь, цӀеначех бохучун эггара хьалхара дала долу маьӀна хьанал боху маьӀна ду, шолгӀа дала долу маьӀна, тӀаккха ламаз керахь долуш, бисмиллица, иштта оцу тайпана кечбар аьлла.